performance of the duty is volition morality. Morality as volition. The volition of one who abstains from 7 kinds of ways of action like killing, stealing, etc. is volition morality, Chetanasil. Abstinence in one who abstains from the killing, stealing, etc. is morality as consciousness concomitance, Chetasik seal. Abstinence from remaining 3 bad ways of action consisting of covetousness, avidya, desire to injure or to kill, vyapad, and wrong view, michhaditti, is said morality as consciousness concomitance. These 3 unwholesome mental factors control all kinds of physical and verbal misconducts. One thinks first in his mind and then he performs the action through his body or speech. Likewise, non-concomitiousness, absence of ill will, and right view. These 3 wholesome mental factors restrains the mind, which leads one towards performing the physical and verbal wholesome actions. This restraining state is called morality as consciousness concomitance, Chetasik seal. Restraint in 5 ways. Restraint by the rules of the community, Patimokkha Samvar. Restraint by mindfulness, Sati Samvar. Restraint by knowledge, Jnana Samvar. Restraint by patience, Khanti Samvar. And restraint by energy, Virya Samvar, is known as morality as restraint, Samvar seal. Non-transgression by body or speech of precepts of morality which have been undertaken is called morality as non-transgression, Anulanghan seal. Buddhist morality is based on the universal law of cause and effect. The merit and demerit of action depends on its effect on others. In any civilized society, an action which causes physical or mental pain to another being is not considered meritorious. The action originates by the intention or motivation, Chetana. Thus, the quality of the action depends on the good or bad motivation. If an action is being done out of greed, hatred, and delusion, the 3 unwholesome roots, that is considered to be unwholesome. On the other hand, an action is being performed out of non-greed, non-hatred, and wisdom. The 3 wholesome roots is a wholesome one. The mind is the source of all our actions. Every action is done by the volition, so volition is called action. Action is an independent ruling agency which, with regard to produce its result, without any intervention from any external power, it operates the results in its own field. There are 3 channels of performing the action: the body, speech, and mind. The action related with the channel of body is called bodily or physical action. Okay. The action related with the channels of speech and mind is called verbal action and mental action respectively. According to the result, the action is divided into 2 categories: bad action and good action. The latent potential forces of both kinds of action influence the courses of existence. Diversity of the world is created by the action.
body, hands, legs, or lips cannot move to work without any motivation from mind. Mental factors influence the mind to perform the bad or good action. Three unwholesome mental factors, greed, hatred, and ignorance, are responsible for any bad action, while non-greed, non-hatred, and wisdom, these three wholesome mental factors, are responsible for any good action. These six mental factors are the root causes for any action. These unwholesome and wholesome mental factors produce 10 unwholesome and 10 wholesome actions respectively. Among these 10 unwholesome and wholesome actions, 3 are related with the channel of body, 4 are related with the channel of speech, and remaining 3 are related with the channel of the mind. The killing of living being. The term Panatipat is translated into English in various forms such as harming living being, killing living being, etc. Stealing, adinnada, taking what is not given. It is a taking the belongings of others with the intention of having own possession. Third, sexual misconduct, kamesu michhachar, going to women belonging to others. And fourth, telling a lie, musawat, saying what is not accord with reality, deceiving other people with intention, etc. Malicious talk, pisudavacha, backbiting, destructive talk, speech intended to create enmity or division among the people or group. Hearing in that place, tell here, or hearing in this place, tell there, or creating or making division between both. 6, harsh talk, pharusavacha, hurting, abusing, scolding, cursing talk, faulty, not pleasant to the ear, unpolite, unrespectful, unaffectionate talk. This kind of talk is very painful and unpleasant to the being concerned. 7th is frivolous talk, sampha palapa, improper time talk, unworthy to put into heart, nonsense, unuseful, meaningless talk, etc. Oh, sorry. 9th is malicious, vyapa. 8th, covetousness, abhijja, desire to possess the other's thing, have love with someone else's thing. Malice, vyapa. Violence against the being is called malice. Having wicked mind, desiring to kill or beat the beings is called malice. And 10th is wrong view, michhaditi, not having right or proper view, false view, etc. Unwholesome action leads one towards falling not only into 5 existences, but also into bad or evil existences. Every person dislikes those who perform these 10 actions. It is also known as unrighteous living, adhammacharya. Oh, okay. And one does not receive the respect in the society, he loses his reputation. Buddha has taught the 5 disadvantages of doing such immoral actions. So time is few minutes. Okay. So should I escape? Conclusion. Okay. So now this is. Maybe you can get a conclusion. Okay, okay. I am going to conclude. Okay, okay. I am concluding. This is very interesting. Okay.
Sorry, it is. You want to make a brief conclusion for us? Just I want to speak conclusion. Yeah, conclusion. Yeah, this. Yeah. Yeah. Yes, come in, sir. Okay, just. Yeah. Not working. Okay. Okay, conclusion. Yeah. Conclusion. Conclusion. The Buddha has expounded a peaceful and blissful state as antidote of the suffering and called that state as liberation. The moral purification has been explained as the first step of that path which leads towards that state of liberation. Following the path, one can remove the suffering. The aim of the teaching of the Buddha is to transform the human personality into human one through ethical, practical, and intellectual perfection. The Buddha repeatedly instructed his followers, disciples, monks, and laity to have rational, self-restrained, and compassionate action. Of course, the attitude of the Buddha is very much humanistic, which leads one to a socialistic view, not to escapist. Deep-rooted rationality in Buddha's teaching was not only effective in his time, but also for today and forever. Bhavatu Sabbam Mangalam. Thank you. Thank you for your meaningful speech. We are very appreciate that you took your busy schedule to spend a wonderful moment with us this conference. Buddhism for healing the world of the future is much easier when we listen to your speech. Thank you. Thank you very much. And hope we can connect to you next year or eventually. Thank you. Okay, thank you. Thank you. Next session, I would like to invite you to move to the next session, scholar next session. I would like to invite Venerable Dr. Thippanakon Lee to be the moderator, please. Thank you. Thank you very much, Ajahn Meshi Jirapon. And thank you, Ajahn Lajit Sharwak, that give very excellent presentation about the Dharma of the Buddha to our participants, as well as to both platforms. Ladies and gentlemen, the next section will be the great section for us to participate, to join. I believe that this article, this academics section, this panel discussion, it will greatly impact your life. So this is very, very interesting section. It will be the last section for this afternoon. So as you know that why we choose this topic, the topic that we choose, Buddhism for healing the world of the future, because we realize that now our world, we have so many things, so many problems that happen to our world. So I would like to share some, before we move to our scholar, introduce our introduction, give introduction to our scholar, I would like to give a brief and show some problems that happen to our world right now. We choose this topic because we believe that if we, you and I, or all human beings, we not helping each other to preserve our world, we don't helping each other,
then in the future, we don't know that what will happen to the future. As since December of 19, as you know that there's pandemics of the virus, coronavirus, which is we call coronavirus, impact to our life a lot. Lots of people, they lost their job. Lots of people suicide because they don't have enough properties or enough money to support their life. So all these things bring suffering a lot. A lot of people, they quit the job. A lot of people impact from the virus and they pass away. Even my village as well. Many people that I used to know them long time ago, now they disappear. All this problem happen. Because what? It is not the other factor, but this factor come from the human action, human beings' action. So if we would like to preserve this world for our next generation, then as our scholar before mentioned that we need to realize and we need to think about ourselves. We create a lot of problems to our world, which is our world suffer a lot from human beings, such as air pollution, water pollution, and war. As you see that right now, we still have a problem with people fighting in our world as well. So this is another factor that cause suffering to human beings, also to the world. If we need our world to be survive in better world, better air pollution. I got a video presentation from internet and saw that even the pandemics of coronavirus in negative term, it could probably is bad, but in positive term, it led a human to stop all activities and more pollution, more environments better as well. Many city very good climate as well. As I mentioned before that, before we got climate change, okay, like polar vortex, we have the hot wind system and cold wind system. Now, because we lost the balance, that's why our world get some impact from this. Also, now we got the waste. Okay, we have so many garbage that created by human being. As Thailand, our government try to let people to use less of plastic because all this thing is kind of very big impact to our environment, to our nature as well. And public health, okay, you know that not only health for the people that we got problem for the physical health, but also the mental health as well. A lot of people suffer because they have mental health. For the physical health, you can take exercise, shower, take good food, and go to hospital, take medicine. It could probably okay. But for the mental, for our mind, mind is abstract, so we cannot touch like a physical. That is very difficult for human being. So many people is lucky that you know the way how to find out a solution to solve your mind. But you know that how many people they still suffer because they don't know how to find out the way to stop their mental suffering. That's why this is our university try to provide the topics that we need to talk about this topic for people or human to realize to preserve the world. So ladies and gentlemen, with the topic of Buddhism for healing the world of the future, this is why it's very important for us. If we human need to survive, if we need our world to be better, we need to helping each other to preserve our world for our next generation. So today I'm going to give a short introduction
about our keynote speaker this afternoon section. Our keynote speaker, I believe that after this conference, their talk, it will impact your life, make you realize about how to take care and how to preserve, how to develop your mind, physical, both mental and physical, to be better. First one, venerable, the most venerable Sonam Dorji. He is a monk. He is our master from Bhutan. He was born to the father of Tashi, Pangcho, and mother led Shongsha, Yosha, Dharma in 1965 at Tacho village. He graduated from Buddhist philosophical study and doctorate Buddhist college, Thimphu, Bhutan. And in 1989, he get ordained as a monk, Bhikkhu, under the preceptor of the present Supreme Head Advocate of Bhutan, His Holiness, the 70th Jain Khenpo of Bhutan, Trongku Jingo Chodra. In 1939, he came to India to serve under the ninth His Holiness Chadrang Rinpoche Norwang Jimmy. He is the incumbent secretary of His Holiness Changring Rinpoche's Charitable Trust, New Delhi, India. He also a secretary of Drang Shawang Tubent Choling Buddhist Institute, Bodh Gaya, Bihar, India. He is a member of European Network, Buddhist Christian Study, and member of World Buddhist Sangha Youth. Officer at Sri Lanka. So I would like to continue to introduce another scholar that are going to join with our panel discussion. His name is Associate Professor Dr. Konit Sithong. Associate Professor Dr. Konit Sithong, he is He is a Dean of Faculty of Social Science Study, Assistant of Rectors for Academic Affairs. By his background of education, he got bachelor degree from MCU, major in non-school education in 1989, and also got master degree in sociology, University of Pune, India, in 1991. He got PhD sociology, Punjab University, India, in 1998. For the knowledge, ability, and experiences related to student thesis advisor, he is the advisor for students of Mahachula Longkorn Raja Vidya University, as well as Thammasat University and Swan Sunanta Rajapal University. So this is the advisor of thesis for students. His research, he has several research that are very important. So I'm giving examples such as the development of quality of life according to Buddhism in the case of Wat Amphawan, Singburi province. This is the research that very interesting that he did it. For the academics articles that he submits, and very good article as I made. The name of article is Sufficiency Economics Concept, Sustainable and Fair Social Development. And the last but not the least, for the books and textbooks, he wrote many books as well, such as Thai Society and Culture,
following anthropology in 2006, research methodology and sociology in 2008, and another book, The Principles of Sociology in 2009, as well as research methodology and social development in 2014. Ladies and gentlemen, so next I would like to give this opportunity, I'd like to offer this opportunity to our Venerable Lama Sonam Dorji and Professor Dr. Gonit Sitong to continue the panel discussion. First, I'd like to invite Venerable Lama Sonam Dorji around 20 minutes to share about your knowledge and share about your vision according to the topics of Buddhism, Buddhism for healing of the future, healing the world for future. Please, sir. Thank you very much. Thank you very much. First of all, I thanks for inviting me in this Zoom conference. And I'm very much pleased to be here in front of all the scholars, masters, and academicians. And I want to make clear that I'm not an academician, I'm not a scholar, I'm just a simple monk. And today, when I saw the topic, like Buddhism for healing the world of future. Yes, I think we have to heal the world because the world is sick. Whole universe is sick. But before that, before healing the world, I think first we have to heal our own disturbed mind. So if we heal our sick mind, our human sick mind, I think it will be very easy to heal the world. And also to heal the world or to heal our sick mind, our human sick mind. Already Buddha Shakyamuni has given us many methods, many ideas, and many ways to heal our sick mind. Whatever we create, whatever we see in this outside world, I think it is the creation of our own mind. So if it is the creation of our own mind, then I think first we have to heal our sick mind. So now, the Buddha has given us many methods. Everybody knows, and you all are academicians, you all are scholars, teachers, masters. Buddha has given us many ways, many different methods. So now we have to practically, I think we have to use these methods, such as Four Noble Truths, Eightfold Path, Four Immeasurable. These all are the, I think, the ways and the methods that Buddha has shown us. So now, academically, I don't know. Actually, in spiritually, I think we are very much lack. So in the university, in the school, in the college, yes, academically, I think now we are very what we say advanced. But I think we are lack in the spiritual academics. Suppose in the school, in the college, in the university,
what we educated. I think we always try to educate our only brain. So we forget to educate our heart. So of course, we have to educate it. We should be very brainy. So because of our brain, we can we can develop many things. But if we use only our brain, if you don't use our heart or our heart, then sometimes our brain create a lot of what to say. Hello, and you all hear me? Yes. Hello, you hear me? Yeah, we all hear Okay. you. Okay. Yeah, some disturbance out there. Yeah, So yeah. now what I am trying to say is, now in the university, in the college, in the school, people educated only their brain. So now we are the Buddhists, we are the Buddhist scholar, we are the Buddhist philosophies. What we have to do is, I think we have to educate our heart also. So if we only educated our brain, sometimes our brain create very dangerous things. Suppose even like an atomic bomb, it's created by our brain, somebody's brain. But if the people who don't have a heart, they can use it to destroy the world. So that means we have to educate both our brain and our heart. So I always when I visited some school, I always tell the students, don't educate only your brain, but always also in the same time you educate your heart. So if you educated these two, then I think it will be very, very easy to heal the world. Okay, so how to educate our brain or our heart is, now then we can use the Buddha's methods, such as loving kindness, such as equanimity, such as joy, like this. We can educate the people. So now when we educated also, when we teach someone, so our aim is not just to give their knowledge. We have to give them some knowledge of compassion, knowledge of love and compassion. All this kind of knowledge, if you give, then I think it will be very easy to heal the world. Otherwise, if we only educated our brain, then I think it will be very difficult to heal our world. So now, when we study also, when we practice also, when we practice Buddhism also, what is the purpose of practice Buddhism? First, we have to have a goal. Our goal to study in a university is, what is study in the university to study Buddhism is, what is the purpose of studying Buddhism there? Our purpose is not just to get our certificate, doctorate certificate or master degree certificate. Our purpose is to study the Buddhism, the teaching of Buddha, so that we can help other sentient beings, not only for ourselves, but our intention should be, we want to practice Buddhism, we want to study the Buddha's teaching, so that we can help other sentient beings who are suffering in this ocean of samsara. If our intention is only just study Buddhism or university or the school or college, our intention is only to get the certificate, doctorate certificate or master degree, then our intention is very, very narrow. So I think first we have to have that intention. In Mahayana tradition, we say the
to generate the bodhicitta. Okay, to generate the bodhicitta. So that to generate the bodhicitta means what? Bodhicitta means the mind of bodhisattva. No, what is the mind of bodhisattva? The mind of bodhisattva is to help others. So that we have to generate. Suppose if you want to practice Buddha Dharma, if you want to go and study Buddha's teaching, what is the purpose? Our main goal is not just to get a certificate. No, our aim, our main intention should be to study Buddha's teaching and to practice the Buddha's teaching is to help others. No, we want to practice Buddha Dharma to liberate from this samsara, not for ourselves and with all the sentient beings who are suffering. Or we have to attend to Arahant, or we have to attend to Buddhahood. Why? Because we want to help others. So when we attend the Arahant or Buddhahood, then when we reach at that level, so we can be able to help others. So that should be our intention, first. You know, when we study and when we practice Buddha Dharma. So nowadays people usually, they go to the university to study Buddhism, not for the benefit of other, but for the benefit of self. To get a certificate and to get to get famous or to get some big name or something. I think as a Buddhist, as a real Buddhist, this kind of intention is, I think, very, very low, very, very narrow. So our intention should be to, of course, now today our topic is to heal the world. Now, when we practice or Buddhism, when we study Buddhism, our intention should be to heal the world, to make this world peaceful. So now, how to make the world peaceful? First, if we don't make our own mind peaceful, we cannot be able to make the world, outside world, peaceful. So first, we have to make our own mind peaceful. So there is a English saying that the charity begins at home. Okay, first, before we talk about how to heal the world, I think first we have to talk how to heal the human sick mind. Because of human sick mind, our human lot of anger, lot of jealousy, lot of hatred, lot of pride, lot of desire. Because of this, now just our MC, sorry, pollutions and all this. Now, who is making pollution? Desire, because they want more money, they want more money. So they cut all the trees, they take out all the stones and everything, and then there's a pollution, and then everything destroyed in this nature. So why they doing? Because they want more money, because they have a desire. Our human desire is is never ending. We never satisfy our human desire. So now, how to satisfy it is sorry, we have to Buddha's more than 2,600 years back only. Buddha had shown us all the methods how to deal with all these things. So now we have to do it. Academically, yes, I told in the beginning, in the before also. Academically, yes, people are well versed. They become very, very experts. But that academically, it will maybe for the economically benefit of economical development, I think it will may help. But by only economic development will not able to control heal our human sickness, our human our mind sick. So we have to go together, both
economic development, our spiritual development, I think we have to go parallel. So if we go this parallel, then I think it will be quite easy. No, nothing is impossible if we do it properly. No. So please, MC, when the time is over, please let me know. So now, today in this topic, like how the Buddhism for healing the world of future. So this is very, very good topic. Very, very good topic. We need to heal the world because world is whole world is okay, but who is making this world sick? No other unseen somebody. We human being, we are making the sick of this world. No, so we human beings are creating all this kind of trouble in the world. So it is our responsibility. It is our human responsibility to clear to clear all this kind of trouble in the world, which presently, there are many. The war is going on. The pandemic is going on. In some country, the famine is going on. Some are dying of hunger. Some are dying of sickness. Some are killing each other. So why these are happening? This even this COVID-19, this virus, I think it is created by we human being only. No, our own creation. So now we are suffering ourselves. So we have to control our this. I usually say our monkey mind. So our monkey mind is actually creating all this problem in this world. But we blame sometimes. No, this nature is not good to us. This world is not good to us. It's not that the nature is creating us problem. We human beings are creating problem to the nature, and in response we are suffering. So now it is high time that we have to follow the Buddha's teaching. We have to follow the Buddha's step, which he had shown us more than 2,000 years ago, and it is very, very relevant now. It is very, very relevant now. People when people have a problem, they want to meditate. So when people have a problem, how they can meditate? Meditation is when you don't have a problem. We have to meditate. So when people have some problem, when people have some mental problem, already they have a mental problem. When people have a mental problem, how they can meditate? Meditation is when we have in a good sense. I think we should meditate. So what means meditate? Meditation is like to get habituated. So what we have to get habituated? We have to get habituated with good things. We have to be habituated to think good. We have to be habituated to speak good. We have to habituated to good. So this is a meditation. No, this is a meditation to aware of, to concentrate our mind what we are doing, what we are talking, what we are eating, what we are doing. So these are the meditation. Meditation is not just sitting under the tree, close your eyes and thinking many things. That is not just meditation. That is just a outside meditation. Now meditation is to get used to. What we have to get used to? We have to get used to with good things, positive things. If our mind is in a negative, if our mind goes negative way, we have to control it, and then we have to try to create a positive thing. So these things, I think we have to practice. I think it's very, very high time to practice all this. If we follow the Buddha's teaching, I think definitely we can heal the world, and we can heal our own human sick mind also. Now, what is Buddha actually? Buddha means awaken. No? So fully awaken is called Buddha. So awaken from where?
No, what actually awaken means? Awaken means to know the reality, reality of our life, reality of our mind. What is a reality? The reality in absolute reality means the interdependence, or sometimes we can say, interdependent, or sometimes we can say emptiness. Those interdependence, we are all interdependent. Everything is interdependent. Nothing exists by itself. So now the whole world is interdependent each other. Suppose right now when there is a war going on in Ukraine and Russia, so not only these two countries are suffering, the whole world is suffering because of economically, because of many things, because the world is interdependent each other. So this we have to know the reality. When we know this all the reality, we are exist because of interdependent each other, and that knowing us is something like the awakening. We fully awaken that we are interdependently exist in this universe, in this world. So all this, if we know that we exist in this world interdependently, then I think we will be. I think we human will be try to reduce our hatred, our jealousy, our anger, our pride, attachment, all this. So when we limit all this, then slowly we will realize the true nature of our life, and the true nature of our life is, that final, the absolute reality is nothing exists by itself. Nothing exists by itself. So so today, I think now time is also quite near. So lastly, if I have said something wrong, please forgive me and forget it. And if I have said something some positive things, then you can analyze it, and if it is good, then use it. If it is something helpful, something, use it. And if it is not useful, then just leave it there. So then I think and also, I'm not that academically expert. I'm not a scholar, or I'm just a simple monk. And also, and once more again, I want to thank the organizer for inviting me in this session to speak in front of you. And actually, I feel very, very awkward to speak in front of many scholars, many professors, many academicians. Even then, whatever I have in my mind, whatever I know a little bit, so I share with you all. And once more, I thank you to all the organizer and everybody. And please, everyone, stay safe, and also be happy, and always. Only I have 2 or 3 things I have to tell to everyone is: always try to speak good, always try to think good, and always try to do good. So if we follow these 3, then I think we can heal the world. I think we can be able to heal the world. So always speak good, always think good, and always do good. And then rest depend on our own mind. Thank you very much. So if anyone have a question, or you have a question time, you can ask later. So otherwise, I think so thank you very much for your speech, and we will back to your turn for summarize about
the talk that you just gave for us about 5 minutes later. So now I would like to invite Saurabh to welcome the next speaker. Before we, after finish two of this, we're going to summarize the talk between our most venerable Lama Sonam Doji and our Professor Dr. Konit Sitong later on. So, venerable ladies and gentlemen, please join me to welcome Associate Professor Dr. Konit Sitong to give the next talk, please. Ajahn Konit, please turn on your microphone, please. For our staff, can you unmute the microphone, please, because we cannot hear Ajahn Konit. Ajahn Konit, moment, please. We still cannot hear you, Ajahn Konit. Okay, most respected, most venerables, distinguished guests, ladies and gentlemen. So, first of all, I would like to thank the organizer to invite me to share some knowledge regarding this topic. And on behalf of Mcuฬาลงกรณราชว University, I congratulate พุทธปัญญาศรีทวารวดี Buddhist College, who has organized this event, this conference. And this atmosphere will be pure, not just only in this college, but other the college also, as well as campuses that we have. Anyway, regarding this topic, as the most venerable Sonam Doji has mentioned, this topic is very important and need to be take action, not just only speak, not just only think, but to do. Every one of us, every human being in this world, if we want to heal the world, and if we want, actually all of us want this world to be better place, happy place, and peaceful place. That is our hope. And I request all of us to act immediately. As you know, as the MC, as moderator has said that, so in this world we have a lot of problems. We don't blame anyone. If we blame the ancestor or the one who are before us, so nothing will happen. This world will be deteriorated and finally will be destroyed. So this topic is very important. Let me share some idea and need all of you to be keep in mind and take action. But in my capacity, I will present to you as much as I can because we have the limited time. But this is just the starting point. In our mind,
to be aware that the Buddhism, I think for us, it is only way to save this world. So there are four points that I would like to share to you. The first is that as our rector has said, what are the present and future of the world would be or will be. My second point, sustainable development goals, that the goal every government, every world citizen have to keep in mind and act collectively or together, because this is the world goal we have to follow. It will last in the year 2030. That means maybe just 8 years more. Thirdly, I will talk to you about Buddhism and world healing. How Buddhism contribute to the world healing. As the most venerable have said, I agree, absolutely agree with him that we have to start from individual, that from ourselves, and spread to others. But first, start from ourselves. And the last, Buddhism and crisis management. You see, the world has many crises. And one of the crises that all of us are facing today is the COVID-19 pandemic that all of us know very well, okay? So regarding the present and future of the world, you see, the world is changing a lot. The one that changed world a lot is the technology. As our rector had said in the morning, you can see that we have gone so far. Every one of us heard about metaverse. The metaverse is the connectivity of the physical and online world. You see that when we are sitting anywhere, any place, we can do anything as the real things because it connected with each other. It's never before. This is the present world that we have. I think within maybe 5 years or 10 years more, the world will totally change a lot with the technology. You see that technology is maybe it's one of maybe addition requisite for us. It's one of the factors that influence us a lot. I can say that technology is the influencer because most of us believe in technology than others. So that's why I regard the technology as the most important influencer to human life. The second one is data world. You see a lot of data, a lot of information, whether it is wrong or it is fake. You can see that it's up to the people who will believe or who will trust that data or information. You see, we live in this world at the moment, or maybe in the future. It's very difficult to choose what kind of information or data we are going to believe and act upon it. The third
as globalization is still very important. You see this world. It is narrow one. It's not wider one right now. Anything, any event happening in any corner of the world. So all of us know that, and many of us try to follow, try to adapt to that one, especially in economic aspect. You see that, as Venerable had mentioned, the war between Ukraine and Russia happened. It take the impact worldwide. You see, right now it's because of the economic aspect, because of the market. One corner, it's affect to others. Another aspect, social aspect, that's a social aspect, or I may say that socio-political political aspect. That means, like for example, the moods of democracy and the type of democracy, it spread around the world. The world seemed to divide it into two blocks. You see, maybe you can say that the polarized world, but the democratized one, the democratic side, is more important than others. You see, every country have to follow this kind of, have to decide which side, which part of the world you will be in that one. Another is cultural. It had the impact to us. You see, even where we have we one of our Thai also, she is a Korean singer. I think this is a singer in Korean band, right? You know very well. That is the K culture. It spread around. Even Thailand also try to sell the culture to the world, but it seemed to be gradually, maybe will be another successful level. This is the culture, or even the culture of how to behave yourself, how to eat, everything cover the way of life of the people in this world. So the world seemed to be as the worker world. Worker world, that means the first one, it's change, speed of change. It changed very fast. This is a world. Today, something has been happening this now. Maybe just read a minute and then it already changed already. So we cannot take one as the permanent. It changed a lot. Another kind of VUCA world is uncertainty. That is, it's not certain. It cannot be predicted. It's happening a lot, rapidly and uncertain. The third character is complexity. The phenomena that happening, we cannot easily locate it where it started, or the starting point. We cannot easily locate it or pinpoint to that one, because it's complicated. It's sophisticated. You see? That's why the body of knowledge, one of the discipline, cannot solve the problem. One problem, because that problem is so complicated. And the last one,
ambiguity. Ambiguity, that means it seems we cannot point directly which one is correct, which one is not correct. It's ambiguous. You see, this is one follow this kind of the stream, the VUCA world. And the last one, as we mentioned, that the world are facing the new infectious diseases. At the present, we have COVID-19 pandemic, or maybe in the future, we can have another new infectious disease. You see, how we can manage this crisis. That the thing is, our shoulder, we have to come together and try to solve this problem collectively. This is the present and the future world that we are going to face. So come to the second point. As all of us and every citizen of the world, especially policymakers, know very well this is the world priority, the world agenda, or you can say that the world part that we follow. We have every country, every citizen have to follow this, because if we are not follow this kind of SDG, Sustainable Development Goals, and as I mentioned, that this world we will leave this world to the next generation. I think that this world is not the better place for them to live. So that's why the world body set up this kind of the SDG. So to summarize of SDG from 17 goals, we summarize into 5. The first one, the goal regarding the people, how we can eradicate the poverty. So the thing, this concern to the quality of life of the people in this world. So the next one is planet. How we can conserve or we can take care of this planet for the next generations. Not just only environment, but other natural resources that we have in this world. We have to protect. We have to conserve for the generations to come. The next one is prosperity. That means the economic prosperous. So let everyone get the benefit from this world. Not to be disparity, not to have disparity between the rich and poor, but every world citizen have to be prosperous together. The first one is peace. You see, according to world history, we have a lot of conflict. From the past to the present, we still have the conflict. We, the present generations, we are very happy in 1990, I think, because the collapse of the Berlin Wall and the collapse of the Soviet Union.
That means the end of the Cold War. So we are so happy that the world will be peaceful place for everyone. But I don't know, right from that point to this moment, we shouldn't have the conflict. So the world body, I mean the United Nations, if you follow the news, the General Secretary, he said that he went to Russia and then he tried to persuade the leader of Russian people, try to make a peace deal, but it's not possible. This is how we can make the world peace, the world to be peaceful place. But first, as Venerable had mentioned, that we have to make our mind peaceful first. That means the make inner peace first, and then we can make the outside peace. That means start from our self, or start from the individual to the collectivity. And the last, partnership. So if we try to implement this kind of the goal, so we have to make together, we have to act together. As the Buddha says, the Sukha Sankhasa Sami, that means if we come together, we join hands and work together, the result or the impact of our work will be success and will have the great impact, not just only to ourselves, but to the world, to the community, to the nation, and to the world also. This is the kinds of the world agenda that we have to follow. How Buddhism? Actually, Buddhism is always help or try to heal, always heal the world since Buddhism started more than 2,500 years. So everybody has no doubt that Buddhism had the principle, have the doctrine to heal the world. And this kind of the things that we serve to the world, so the world community salute us, that means Buddhism, as the world religions that can bring the happiness and peace to the world community. With this, United Nations regard Vesak Day as the International Days. You see, it's our happiness, our prize that Buddhism contribute to the world. According to the history of Buddhism, there is no conflict in this religion, in the history of these religions, you see. And the Buddhists are the one who follow Buddhism. We come together and we celebrate it. And we never fighting to each other. I classified the Buddhism for the world healings into 3 categories. The first one is the healing power of mind. So as the Venerable Sonam Dorji has said that this is the most important of Buddhism.
because the essence of Buddha teachings is to heal the mind. It's concentrate more on the minds. Buddhism, according to me, is focusing more on mind. That means if we change the idea or we change the mind of the people, and then accordingly, they will do according to their idea. For example, in the Buddha time, the most venerable Angulimala, you see, it has the idea or views to do something as his Acharya or teacher told that you have to kill the people and then you will get the mantra. So this is the mind, the idea of Angulimala. And then Buddha changed the idea, changed the mind of Angulimala, most venerable Angulimala. And then he changed. At the moment, this kind of thing I call the mindset. We have to change the mindsets of the people. This is the thing that Buddhism concentrates more on. That's why Buddhism have to, not just to speak, but to have to do, to have to practice. Because to change your mindset is the most important. Whatever you think, whatever you have in your mind, you will do or you will behave accordingly, according to your mind, your idea. So Buddhism, if want to heal the world, have to change the mindset of the people. This is, we have to think a lot for this. The second one, engage Buddhism for the world. Buddhism not just to heal the mind of the people, but to help the people also. As Venerable Sonam has said that we have to practice the Bodhicitta, or the mind of Bodhisattva. We have to do for the socials. Our Buddhist aim not just to liberate ourselves, but to liberate others also. We cannot be independent ourselves alone, but we let others be independent also of mind. So the people in this world, not just they have just only mind to be fulfilled or to be peaceful, cultivated by the essence of Buddha teachings, but they have to do their to be in good health, to be in good physical one also. So any kinds of thing, any kind of physical world, if Buddhists help them, that place to help. Even in pandemic, the temple in Thailand try to help the people who suffer a lot from this kind of thing. Not just the healthcare system, but the occupations also, professions that try to help the people. We have a lot of the Sangha development monks who try to do a lot of the work to help the people. And we keep in our mind that our monk life depends on the other life
That means depend on the people. So once the people get suffer, we have to help them, not just only in the one, but outside one also. I mean that not just their spiritual one, the physical one also we can help. Another one is Buddhism in time of crisis. I mean that once the people or the people have the crisis or the world have the crisis, so Buddhism come to help manage the crisis. As I give the example in the time of the crisis of the COVID pandemics also, we manage. And three of these is a thing that I propose that Buddhism will be the best one. I mean, for me, it will be the best one for the world hearing at this moment and in the future. This is the thing that the Buddhist management, because since I am the one who will look after the temple in Thailand, whenever the Associate Professor Prasuki Ratanabandit, he is the abbot of this temple. He do his duty as the spiritual leader, but he tried to do for the crisis management also. He set up the community isolation in his temple. So many temples in Thailand also do a lot of things. Or even our university, we set up we can say that maybe hospital. So we bring on the sick person or the affected person, the person who affected from the COVID-19, and to look after them. And this is the thing that I would like to share to you. This is, you can see that some kind of the photo whenever try to help in the management crisis. Or even, yeah, you see, this is in the backside, it's an ordinary monk, but he is an abbot of the temple. So every monk, every novice try to help the people, not just only the who are living in his area, in his temple, but others also. This is the function that Buddhism healing the world for the better place. Thank you very much. นมัสการครับขอบพระคุณครับ Thank you very much for your speech. Very excellent speech. So due to our time is very tight, so I would like to pass it back to this chance for most venerable Sonam Doji to summarize 3 minutes because our time our program going to finish. So please, sir, summarize for your topic for 3 minutes. Yes, we cannot hear you. Yes, thank you very much. So I don't have much to summarize. Now I wish everyone to be happy. And what is happiness actually? Happiness is a genuine satisfaction of our life is happiness. Okay, so I am speaking from the country of happiness, Bhutan, and Bhutan we promote the gross national happiness. So I want to wish everyone a very happy life. And now when we say happiness, we have to understand what is happiness. So happiness is a genuine satisfaction. Whatever we do, if you satisfied, then you get happiness. You become happiness. So I wish everyone a very happy life, and let's join together to heal the
the world. And also, in the beginning also I told, and now this second speaker also, he said, first we have to heal our own mind, our human that sick mind. I think we have to first heal that, and then I think it will be very easy to heal the world. And lastly, I again once more I thank you to all the organizers for giving me a chance and giving me this very wonderful opportunity to speak in front of you all. And also once again I request everyone to, if I have made some mistake, please forget it and forgive it. And last but not the least, please stay safe, healthy, and happy. Thank you very much. Your speech and your summarize very nice. That we get a blessing from you as well. Thank you very much, the most venerable Lama Sonam Dorji. Next, I'm going to turn this chance opportunity to Ajahn Associate Professor Dr. Konit Sithong to summarize your speech for around 3 minutes. So please. Thank you, moderator. So actually, because this committee, this community is a lot of the person who are expert in Buddhism. Sorry, I have no time to mention how the essence of the Buddha teachings, that what kind of the thing, because right from the morning, Venerable Rector already has mentioned that one already, what kinds of the doctrine, what kind of the Buddha teaching that we can apply to heal this world. So if anyone follow right from the morning up to the present, that you will know what kind of the teaching. I think the more important is that how we can bring that kind of the teachings into practice. That is the most important, because the Buddha have says human beings or one is master of oneself. So if you want to be full of your stomach, you have to eat it by yourself. No one can eat instead of you. This is the thing. If you want to be the Buddhahood, you have to practice by yourself. This is the essence of the Buddha teachings that teach us to do, to be practiced in our life, or to be as the way of life to follow. This is the main thing. So we have to act now and continuously. A lot of the problem, we have to have the partner. We have to have the partnership to work together. Or you can say that we have to have networks to do that. Not just only in our community, not just in nation, but in the world. As MCU has the World Buddhist Association, so we try to work together. One, this thing completes and success, and we hope that the world will be peaceful and better place to live. Thank you very much. Thank you very much for both of your speech. Both of your speech, very meaningful to our participants and our listeners for this afternoon session. So I will take this opportunity to give a short summarize what our keynote speaker shared the idea in this afternoon. From Venerable Sonam Dorji, he mentioned that to healing the world for the future, first we need to heal our sick minds first. So how can we fix or how can we heal our mind?
we need to take the principle of the Buddha to apply to our life. He give example like Four Noble Truth, Eightfold Path, and he also mentioned about that education, especially for every university institutions of education. We should not only educate only the brain, but we need to educate our mind, our heart as well. Because when we train our mind, our heart is good, then we can heal our mind. Then we can, whenever our mind is good, our thinking is good, our verbal good, then action will be good as well. So he said that we need for loving kindness, equality, and joy or compassion. We should practice Buddhism to not only in reading or study to get certificate from the university, but we really need to bring the teaching of Buddha for us to use in practical, in daily life practical practice. And he also mentioned about the Bodhisattva that first we need to study first, and then after we study, then we practice. After we practice, then that is the opportunity, is a time to help the other people, is the time to heal our world. So this is the summarize that he mentioned for us, that we need to follow this. And as Associate Professor Dr. Gonit, he has mentioned, give a speech talk, meaningful talk for us. I can summarize that he give the four key point for us. Number one, to talk about the present and the future. That how can our world, technology, metaverse, global, and all light validity or vocabulary, this thing can, how can this thing, how can we realize, understand, and separate which one is a fake news, which one is real, which one is a fact, like that. As well as he used a 5P. P stand for people, planet, and also prosperity, peace, and partnership. And then the last one he also mentioned, Buddhism is healing the world. Since the Buddha got enlightened and start that time, give like a light for human to realize, to get mental suffering, to be free from suffering. That is like a Venerable Sona mentioned, Nivarana, to break the circle of suffering and circle of rebirth. So this is all the summarize that I would like to summarize for us to realize, to understand the topic that this afternoon section. So next, I would like to turn this opportunity, this duty to Ajahn Dr. Yota. Please. Yes, thank you very much for พระครูพระครูบดิการทิพนากรทยาภินันโท Doctor, that she give conclusions about the seminar on by Lama Sonam Dorji from Bhutan, and Associate Professor Dr. Gonit Sitong from MCU. We very thank you for so much for very excellent speech and conclusion. And now I would like to invite Kun Maichi Jirapon Kananit to give more conclusion. The rest that Maichi has a lecture and conclusion for now. Please, Kun Maichi. Thank you, Ajahn Yota. Thank you very much for all keynote speaker of the day. Thank you for your significant speech on Buddhism for healing the world of the futures. Healing our sick mind to heal the world by follow the Buddha method. Today we have a lot of method, a lot of tools to heal our world.
by healing ourselves, our society, and joy hand together by having loving kindness, compassion, and joy. We are very appreciated that you took your busy schedule to spend a wonderful moment with us in this afternoon. Thank you very much. Up on this occasion, may I call upon Venerable Professor Dr. Pamaha Bullet Intapanyo, Vice Director of Administrative of the Tha Pญญาศร Tharavadi Buddhist College, to present a summary conference report to the Vice Director of Administration, please. Sequential to COVID-19 pandemic has cruelly caused global damage in every corner, be they economy, society, politics, and people's ways of life. The development of the national and international research and academic works will therefore be a new knowledge word and responsive to this situational crisis. They are thus the key to help develop the societal and national foundation for sustainability. พุทธศาสนานั้นก็มีส่วนช่วยก็คือเป็นแรงบันดาลใจประการที่หนึ่งการที่สองเป็นแหล่งช่วยพักพิงโดยสภาพบริบททั่วไปวัดไร่ขิงก็ช่วยชาวบ้านได้มากมายเหตุที่พูดว่าช่วยได้เยอะในสภาวิกฤตเช่นนี้ก็คือมีโรงพยาบาล2 โรงพยาบาลอยู่ในวัดก็ใช้หลักเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนั่นแหละ ทธป ญญาศร Tharavadi Buddhist College มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย University determines to create knowledge to ameliorate and develop society as an archetype of excellent Buddhism since it is the guide to patronize societiesวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยกำลังพัฒนาวิทยาลัยสงฆ์ในด้านคุณภาพการจัดการศึกษาให้ไปสู่ระดับสากลโดยการยกระดับการใช้เกณฑ์การประกันคุณภาพที่เราเรียกว่า Aspect เพื่อนำไปสู่การยกระดับองค์กรสู่ความเป็นเลิศThe fourth international and the first international academic conference would be platform for learning with networks by accepting academic articles and research articles from scholars all over the world to exchange knowledge through online system and to be platform for disseminating academic works, research results from professors, researchers, higher educational students and community have developed potential leading to the application for the national development. This is under the topic of Buddhism for healing the world of the future to create and focus on goal aiming to improve the quality of life of the people and to join forces to strengthen Buddhism. งานวิจัยของวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีเนี่ยแยกขนานไปในหลายองค์ความรู้ยกตัวอย่างเช่นวิทยาลัยสงฆ์ได้วิจัยผู้สูงอายุเมื่อเกษียณไปแล้วให้มันเข้าเรียนในหลักสูตรระดับระยะสั้นทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ชุมชนได้มากมายจากการที่วิทยาลัยสงฆ์ได้วิจัยเข้าไปคุณภาพตรงนี้มองเห็นได้ชัดแล้วปัจจุบันนี้ก็ยังมารวมตัวกันเนี่ยผลจากวิจัยของผู้สูงอายุที่รับผิดชอบต่อสังคมในท้องถิ่นนี้ได้อย่างมากมาย เราได้ระดมความคิดเห็น
จากนักวิชาการทั้งไทยและต่างประเทศได้ให้เกียรติในการที่จะมาร่วมกันแสวงหากลไกที่สำคัญเพื่อการแก้ปัญหาสังคมโดยใช้พระพุทธศาสนาเป็นเครื่องมือเพื่อที่จะค้นหาองค์ความรู้และนวัตกรรมเพื่อใช้ในการยกระดับคุณภาพการแก้ปัญหาสังคมซึ่งเรากำลังอยู่ในช่วงโควิดในประเด็นที่ว่าพุทธศาสนาเพื่อการเยียวยาโลกแห่งอนาคต Therefore, adoption of Buddhist knowledge for integration with research or academic works will enable new valuable and useful changes to societies. In their effective implementation during the situation of COVID-19 pandemic, it calls Buddhism categorically ameliorates the world of the future. กราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระเทพปวรเมธีรองศาสตราจารย์ดร.รองอธิการบดีฝ่ายบริหารมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่เคารพอย่างยิ่งกราบพระมหาบุญเลิศอินทปัญโยศาสตราจารย์ดร.รักษาการรองผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีฝ่ายบริหารในนามผู้ทรงคุณวุฒิคณาจารย์ผู้นำเสนอผลงานผู้ร่วมงานทุกท่านรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่พระเดชพระคุณได้เมตตารับเป็นประธานในพิธีปิดการประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่4และระดับนานาชาติครั้งที่1ในหัวข้อพุทธศาสนาเพื่อการเยียวยาโลกแห่งอนาคตในวันนี้ขอกราบเรียนความเป็นมาโดยสังเขปดังนี้วิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในฐานะสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาของคณะสงฆ์ได้ดำเนินการจัดการศึกษาและวิจัยตามปณิธานที่ว่าจัดการศึกษาพระพุทธศาสนาบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่พัฒนาจิตใจและสังคมได้กระหนักถึงความสำคัญของการผลิตและการเผยแพร่ผลงานวิชาการผลงานวิจัยเพื่อให้เกิดการนำไปใช้ประโยชน์ทั้งด้านการเยียวยาการพัฒนาสังคมจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 รับมือกับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆที่เกิดขึ้นในโลกดังนั้นวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีจึงได้กำหนดจัดงานการประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่4และระดับนานาชาติครั้งที่1ในหัวข้อพุทธศาสนาเพื่อการเยียวยาโลกแห่งอนาคต Buddhism for healing the world of the future ในการประชุมวิชาการระดับชาติและนานาชาติครั้งนี้เป็นการจัดประชุมแบบออนไลน์และมีการเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆให้กว้างขวางการประชุมวิชาการระดับชาติมีการจัดการปาฐกถาพิเศษในหัวข้อพระพุทธศาสนาเพื่อการเยียวยาโลกแห่งอนาคตและการเสวนาทางวิชาการโดยมีภาคีเครือข่ายเข้าร่วมในการจัดประชุมวิชาการครั้งนี้จำนวน17หน่วยงานและมีหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยอีก7หน่วยงานรวมผลงานวิชาการที่นำมาสู่การเผยแพร่ในการประชุมครั้งนี้179ผลงานในการประชุมวิชาการระดับนานาชาติมีการปาฐกถาพิเศษภาคภาษาอังกฤษโดยโปรเฟสเซอร์ดร.ลาจิสวรักษ์จากประเทศอินเดียในขณะเดียวกันมีการนำเสนอผลงานทางวิชาการผลงานศิลปะวัฒนธรรมทวารวดีศึกษาจาก7ประเทศและมีผลงานวิชาการผ่านการพิจารณาจำนวน16เรื่องบัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้ว
กล่าวขออาราธนาพระเดชพระคุณได้เมตตากล่าวให้โอวาทปิดงานการประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่ 4และการประชุมวิชาการระดับนานาชาติครั้งที่ 1ในหัวข้อพุทธศาสนาเพื่อเยียวยาโลกแห่งอนาคตตามลำดับสืบต่อไปกราบเรียนมาด้วยความเคารพอย่างยิ่งเรียนท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมีพระเดชพระคุณพระธรรมวชระบัณฑิตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยพระเดชพระคุณพระเทพศาสนาภิบาลเจ้าคณะภาค 14ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีพร้อมทั้งผู้บริหารคณาจารย์และผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนาในระดับชาติครั้งที่ 4และระดับนานาชาติครั้งที่ 1ซึ่งมีท่านศาสตราจารย์ดร.พระมหาบุญเลิศอินทปัญโยรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีเป็นต้นก่อนอื่นก็ขอชื่นชมอนุโมทนาในฟาร์มวิริยะอุตสาหะและสร้างสรรค์เวทีวิชาการให้นักวิชาการทั้งระดับชาติและระดับนานาชาติได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์รวมทั้งเรื่องการเสนอมุมมองในการแก้ปัญหาทั้งระดับจุลภาคและมหาภาคและที่สำคัญก็คือนำเอาหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาไปประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาซึ่งกำหนดเป็นหัวข้อของการประชุมสัมมนาในครั้งนี้ก็คือพุทธศาสนาเพื่อการเยียวยาโลกแห่งอนาคตถือว่าเป็นการตั้งหัวข้อเพื่อการแก้ปัญหาโดยภาพรวมทั้งระบบซึ่งตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาเนี่ยได้รับฟังข้อคิดความเห็นในเชิงวิชาการและก็ในส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งภาคภาษาไทยและภาคภาษาอังกฤษผู้ที่เข้าร่วมในการประชุมสัมมนาทั้งระดับชาติและนานาชาติเนี่ยก็คงจะได้รับสาระสำคัญจากวิทยากรที่ได้มานำเสนอในเชิงวิชาการตั้งแต่ภาคเช้าเป็นต้นมาจนถึงภาคบ่ายซึ่งได้เสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่นี้ก็ถือว่าได้รังสรรค์เวทีทางวิชาการให้ทุกท่านที่มีความสนใจเนี่ยได้มาร่วมกันเสนอมุมมองที่เป็นประโยชน์ต่อการแก้ปัญหาสังคมและด้านอื่นๆทั้งระดับชาติและระดับนานาชาติถือว่าเป็นการสร้างมิติใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งของวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีซึ่งได้มีการจัดประชุมระดับนานาชาติมาแล้ว3 ครั้งครั้งนี้เป็นการจัดประชุมระดับชาติเป็นครั้งที่4แล้วก็พ่วงด้วยการจัดประชุมระดับนานาชาติเป็นครั้งที่1ก็หวังว่าการประชุมระดับชาติครั้งที่5และการประชุมระดับนานาชาติครั้งที่2ก็จะเกิดขึ้นในปีต่อไปและก็คงต้องรักษามาตรฐานทางวิชาการให้เป็นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ของนักวิชาการทั้งในระดับชาติและนานาชาติต่อไป
ถือว่าเป็นเรื่องที่ควรแก่การชื่นชมอนุโมทนา ในส่วนธีมหรือหัวข้อที่กำหนดในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการประชุมสัมมนาทั้งระดับชาติและนานาชาติในครั้งนี้ได้ตั้งหัวข้อไว้เป็นหัวข้อที่สำคัญก็คือพุทธศาสนาเพื่อการเยียวยาโลกแห่งอนาคตไม่ใช่พูดเฉพาะปัจจุบันแต่ว่ามองไปถึงอนาคตเพราะนั้นการจะมองไปถึงอนาคตก็ต้องย้อนไปดูอดีตศึกษาเป็นบทเรียนปัจจุบันมีปัญหาอย่างไรแล้วเราจะป้องกันปัญหาไม่ให้เกิดในอนาคตอย่างไรนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญซึ่งได้รับข้อคิดความเห็นจากวิทยากรหลากหลายมานำเสนอในเวทีการประชุมสัมมนาทั้งระดับชาติและนานาชาติในครั้งนี้เพื่อร่วมในการแสดงข้อคิดความเห็นในหัวข้อที่กำหนดในการประชุมสัมมนาก็จะฝากประเด็นที่เกี่ยวกับสาระสำคัญของหัวข้อเรื่องที่กำหนดไว้พอสมควรแก่เวลาในเวลาที่จำกัดนี้ซึ่งก็คงใช้เวลาไม่นานในการที่จะฝากประเด็นเรียกว่าเป็นส่วนร่วมในการร่วมคิดร่วมแสดงความเห็นเพื่อท่านทั้งหลายเมื่อได้ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปพัฒนาต่อยอดในส่วนที่คิดว่ามีความสำคัญหรืออย่างน้อยก็ได้ร่วมรับรู้ในสิ่งที่เราจะแชร์ประสบการณ์หรือความรู้ร่วมกันในหัวข้อที่กำหนดไว้ก็คือกำหนดในการประชุมสัมมนาในครั้งนี้ก็คือพระพุทธศาสนาเพื่อการเยียวยาโลกแห่งอนาคตโดยมุมมองหรือความหมายในทางพุทธศาสนาเนี่ยพุทธศาสนามองโลกอย่างไรนะโลกทางพุทธศาสนาเนี่ยในทางพุทธศาสนาเนี่ยมองโลกออกเป็น3ด้านด้านที่1ก็เรียกว่าโอกาสโลกโอกาสโลกหรืออวกาศโลกซึ่งหมายถึงช่องว่างก็รวมถึงธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นในทางพุทธศาสนาถือว่าโลกนี้เกิดขึ้นโดยไม่มีผู้สร้างแต่มันเกิดขึ้นโดยเหตุปัจจัยที่มันพอเหมาะพอดีและมันทำให้เกิดเป็นธรรมชาติเราเรียกว่าโอกาสโลกเนี่ยหรืออวกาศนั่นก็คือดินน้ำไฟลมหรืออวกาศเนี่ยก็คือรวมเรียกว่าโอกาสโลกนะส่วนที่2ก็คือสังขารโลกโลกสังขารโลกหมายถึงสังขารโลกจะหมายถึงความปรุงแต่งไม่ใช่หมายถึงว่าสังขารคือร่างกายหมายถึงความปรุงแต่งความปรุงแต่งที่เกิดขึ้นจากอายตนะภายในกระทบกับอายตนะภายนอกถ้าเป็นอารมณ์ที่น่าปรารถนาก็พอใจถ้าเป็นอารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาก็เกิดให้ความทุกข์ใจเดือดเนื้อร้อนใจอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าสังขารโลกคือโลกแห่งการปรุงแต่งถ้าปรุงแต่งไปในทางบวกหรือสร้างสรรค์เนี่ยก็จะนำไปสู่การพัฒนาแต่ว่าถ้าปรุงแต่งไปในทางลบก็จะนำไปสู่หายนะอันนี้คือสังขารโลกตามความหมายโลกในทางพุทธศาสนาอีกส่วนหนึ่งก็คือสัตวโลกหมายถึงโลกคือหมู่สัตว์ก็คือสิ่งที่มีชีวิตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เป็นคนหรือเป็นสัตว์ที่สามารถมีความรู้สึกรับรู้ได้รวมๆเรียกว่าสัตว์โลกหรือโลกคือหมู่สัตว์นี่คือความหมายที่เกี่ยวข้องกับตามความหมายทางพุทธศาสนาในเรื่องโลกนะอันนี้มามองถึงโลกในปัจจุบันโลกที่เราอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันมีปัญหาอย่างไรที่เราจะต้องนำเอาหลักธรรมทางพุทธศาสนาไปเยียวยาโลก
เพื่อความยั่งยืนในอนาคตเนี่ยโลกในปัจจุบันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันจะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันเป็นยุค disruption เป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วนวัตกรรมที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันก็มีการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีอะไรต่างๆเหล่านี้เปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วซึ่งก็เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมดาเนี่ยก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปการเปลี่ยนแปลงมันเป็นเรื่องธรรมดาอันนี้ก็คือแต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วบางทีมันก็ทำให้เราตามไม่ทันพอตามไม่ทันมันก็เกิดความเดือดร้อนหรืออาจจะมีผลกระทบด้านใดด้านหนึ่งส่วนต่อมาก็คือที่มันเกิดปัญหาก็คือมีการแข่งขันที่รุนแรงในสังคมยุคปัจจุบันเมื่อก่อนนี้ก็มีถ้ามันเกิดปัญหาความเห็นไม่ลงตัวกันเนี่ยมันก็เกิดเรียกว่าสงครามมีรบราฆ่าฟันกันตามที่เราทราบยุคต่อมาก็มีสงครามเหมือนกันแต่ว่าเป็นสงครามเย็นเป็นสงครามที่ด้านเศรษฐกิจชิงความได้เปรียบเสียเปรียบเอารัดเอาเปรียบกันเรื่องการแข่งขันเนี่ยมันมีความรุนแรงทั้งไม่ว่าจะเป็นภาวะทางสงครามภาวะทางเศรษฐกิจซึ่งชิงความได้เปรียบอะไรต่างๆเหล่านี้มันคือการแข่งขันเพราะฉะนั้นการแข่งขันเนี่ยมันทำให้เกิดความรุนแรงต้องการที่จะได้ในส่วนที่มากกว่าคนอื่นมันก็เกิดความโลภความโกรธความหลงตามมาอันนี้คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันปัญหาที่ตามมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือปัญหาสุขภาวะและปัญหาสภาพแวดล้อมมันมีผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงการแข่งขันที่เอารัดเอาเปรียบการชิงไหวชิงพริบมันก็ก่อให้เกิดปัญหาเรื่องสุขภาวะและสิ่งแวดล้อมตามมาอันนี้คือโดยสังเขปนะก็คือปัญหาที่มันหรือโลกในปัจจุบันมันมีปัญหาอย่างไรเมื่อโรคมันมีปัญหาเนี่ยเราจะแก้ปัญหาอย่างไรในฐานะชาวพุทธที่คณะวิทยากรแต่ละท่านได้เสนอมุมมองการแก้ปัญหาหรือเยียวยาโลกแห่งอนาคตเนี่ยก็คงจะพูดในลักษณะที่ไม่แตกต่างกันก็คือนำเอาหลักทางพระพุทธศาสนาไปประยุกต์ใช้ในการเยียวยาหรือแก้ปัญหาโลกแห่งอนาคตหรือในปัจจุบันหรืออนาคตมันก็ปัญหาเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นหลักธรรมทางพุทธศาสนาเนี่ยไม่ว่าจะหยิบยกหัวข้อไหนอย่างไรมันก็คือการนำเอามาเยียวยาแก้ปัญหามันจะมีสองอย่างก็คือปัญหาหรือเราเรียกว่าความทุกข์นั่นแหละความทุกข์กายกับความทุกข์ใจความทุกข์กายเราสามารถแก้ปัญหาเยียวยาด้วยการดูแลรักษาร่างกายไม่ว่าถ้าเกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมาเราก็เยียวยาด้วยการรักษากายไปหาหมอแล้วดูแลรักษาสุขภาพให้หายเป็นปกตินี่ก็เรียกว่าการเยียวยารักษากายแต่ว่าถ้ามันมีปัญหาเรื่องความทุกข์ทางใจหรือปัญหาทางใจสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขหรือเยียวยาก็คือนำเอาหลักธรรมมาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาทางจิตใจเพราะฉะนั้นเมื่อโลกมันมีปัญหาเนี่ยเราจะแก้ปัญหาอย่างไรเราก็ต้องเรียกว่าสร้างสังคมให้มันเป็นสังคมอุดมคุณธรรมโดยใช้หลักธรรมโอสถไปแก้ปัญหาในทุกเรื่องเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้รับการขนานนามว่าเป็นสัพพะโลกติกิจโกคือเป็นนายแพทย์ผู้เยียวยารักษาโรคทั้งปวงโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคทางจิตใจด้วยปฏิบัติตามธรรมานุธรรมปฏิบัติก็คือปฏิบัติธรรมน้อยให้คล้อยกับธรรมใหญ่เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลา45พรรษาที่พระองค์ตรัสรู้หลังจากตรัสรู้เนี่ยได้ไปแสดงธรรมโปรดเวนยสัตว์ก็คือสัตว์โลกเนี่ย
รวมทั้งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายสิ่งที่พระองค์ทรงแสดงเนี่ยธรรมะเนี่ยมันมีหลากหลายที่เราเรียกว่า 84,000 พระธรรมขันธ์นี่แหละแต่ว่าสิ่งที่พระองค์ทรงเน้นย้ำมันมีอยู่2เรื่องสำคัญไม่ว่าจะไปเทศโปรดใครที่ไหนอย่างไรสิ่งที่พระองค์ทรงเน้นมี2เรื่องก็คือเรื่องทุกข์กับความดับทุกข์เพราะฉะนั้นทุกข์กับความดับทุกข์คือปัญหาที่เราเผชิญแต่ว่าความทุกข์เราไม่สามารถจะแก้ที่ทุกข์ได้เราต้องไปแก้ที่สมุทัยก็คือปัญหาที่ทำให้เกิดความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธความหลงซึ่งเรียกว่ารากเหง้าของปัญหาหรืออาจจะเรียกว่ากิเลสทั้งหลายที่ทำให้เราส่งผลให้เรามีความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นทุกข์กายหรือทุกข์ทางใจเพราะฉะนั้นการสร้างสังคมให้เป็นสังคมอุดมคุณธรรมเนี่ยโดยหลักทางพุทธศาสนาก็มีเป้าหมายก็คือการกำหนดรู้ว่าปัญหาคือทุกข์มันคืออะไรแล้วสาเหตุของความทุกข์มันคืออะไรและถ้าเราจะแก้ปัญหาความทุกข์อย่างถอนรากถอนโคนเราจะแก้อย่างไรพุทธเจ้าก็เสนอแนวทางแก้ปัญหาความทุกข์ก็คืออริมักมีองค์8เป็นแนวทางแก้ปัญหาของความทุกข์ซึ่งเราเรียกว่าเอกายโนมัคโคเนี่ยมีสัมมาทิฏฐิเป็นต้นมีทางสายเดียวสายเอกที่จะแก้ปัญหาความทุกข์ได้อย่างเด็ดขาดก็คือการปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8แต่ว่าการที่จะปฏิบัติตามมรรคมีองค์8นั้นพระเจ้าก็สอนอะไรเป้าหมายว่าถ้าเราจะเดินตามทางมรรคมีองค์8เนี่ยมันต้องมีเป้าหมายก่อนถ้าไม่มีเป้าหมายเราจะเดินไปถึงเป้าหมายได้อย่างไรเป้าหมายของการปฏิบัติตามมรรคมีอริยมรรคมีองค์8ก็คือนิพพานคือความดับทุกข์นั่นคือแรงบันดาลใจที่จะทำให้เราปฏิบัติเพื่อให้บรรลุเป้าหมายคือความดับทุกข์นี่คือภาพรวมของอริยสัจ4เพราะฉะนั้นหลักที่จะสร้างสังคมให้เป็นสังคมอุดมคุณธรรมเนี่ยโดยสรุปก็คือใช้หลักศีลสมาธิปัญญาก็คือเป็นส่วนย่อของอริยมรรคมีองค์8นั่นเองศีลสมาธิปัญญาซึ่งเราก็เข้าใจทราบความหมายกันอย่างดีเมื่อสร้างสังคมอุดมปัญญาเมื่อเราทราบปัญหาเราสร้างสังคมอุดมคุณธรรมเนี่ยไปแก้ปัญหาในอนาคตแก้ปัญหาในอนาคตเพื่อให้มันยั่งยืนอย่างไรเขาเรียกว่าเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนก็คือแก้ปัญหาเพื่อให้เกิดความยั่งยืนความมั่นคงนั่นแหละไปแก้ปัญหาอะไรนะไปแก้ปัญหา3เรื่อง1ก็คือเรื่องสังคมที่มันเกิดปัญหาหลากหลายซึ่งเราก็ทราบอยู่ว่าสังคมที่มันเกิดปัญหาก็เพราะคนนี่แหละคนมีกิเลสมันก็สร้างปัญหาในหลายมิติมันก็ก่อให้เกิดปัญหาเพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่จะพัฒนาสังคมให้มีความยั่งยืนก็นำเอาหลักพุทธธรรมเนี่ยไปบูรณาการเพื่อให้เยียวยาแก้ปัญหาสังคมที่มันเกิดขึ้นให้สังคมอยู่ด้วยกันได้อย่างสันติสุขอย่างไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเรื่องการชีวิตความเป็นอยู่ด้วยกันอยู่กันด้วยเมตตากรุณาถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอย่างไรรวมๆก็คือว่าอยู่กันอย่างสันติสุขอันนี้คือพัฒนาเพื่อให้สังคมมีความยั่งยืนถ้าเรามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาขัดแย้งกันเนี่ยสังคมมันก็มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาระดับไหนทั้งระดับจุลภาคและมหาภาคนี่คือส่วนที่1ก็คือการแก้ปัญหาสังคมเพื่อให้เกิดความยั่งยืนด้านที่2ก็คือเมื่อสังคมมีความยั่งยืนแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาที่จะต้องควบคู่กันไปก็คือปากท้องเรื่องเศรษฐกิจต้องสามารถเลี้ยงหรือยังชีพให้อยู่ได้ด้วยการปฏิบัติตามหลักสัมมาชีพเลี้ยงชีวิตให้อยู่ได้รู้จักแบ่งปัน
ไม่ใช่กอบโกยเอามาเป็นทรัพย์สินส่วนตนแล้วก็มือใครยาวเสาได้เสาเอาอันนี้ก็คือการสร้างก็เรียกว่าสร้างให้คนในสังคมเนี่ยสามารถมีชีวิตอยู่ไม่ฝืดเคืองนักแน่นอนว่าเราไม่สามารถจะทำให้ทุกคนเป็นคนรวยเท่ากันหมดแหละแต่ว่าเราสามารถที่จะให้ความเป็นธรรมให้คนในสังคมนั้นอยู่ในสังคมร่วมกันได้อย่างไรในด้านเศรษฐกิจอย่างน้อยก็ให้พอเพียงสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้เป็นการพัฒนาสังคมให้เกิดความยั่งยืนอีกส่วนหนึ่งก็คือเราอยู่ในสังคมอยู่มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจให้เกิดอยู่กันอย่างพอเพียงเนี่ยอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือสภาพแวดล้อมเราจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ก็เรียกว่าไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมอย่างไรนั่นก็หมายความว่าต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นการพัฒนาแบบยั่งยืนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันหรืออนาคตเนี่ยก็คือการพัฒนาใน3ส่วนนี้ก็คือการพัฒนาด้านสังคมพัฒนาในเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็สิ่งแวดล้อมให้มันเกิดสมดุลแล้วก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ของคนทั้งโลกอันนี้ก็คือหลักการทางพุทธศาสนาโดยสังเขปที่เอามาช่วยเติมเต็มนะช่วยเติมเต็มในบริบทที่นักวิชาการทั้งไทยและนานาชาติได้มาร่วมกันนำเสนอในหัวข้อพระพุทธศาสนาเพื่อการเยียวยาโลกแห่งอนาคตก็คงจะเติมเต็มในส่วนที่แสดงความเห็นเพิ่มเติมเพียงเท่านี้การประชุมสัมมนาเนี่ยไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้หรือสำเร็จประโยชน์ได้เหมือนอย่างที่วิไลสงฆ์พุทธปัญญาได้จัดในขณะนี้ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายที่ท่านศาสตราจารย์ดร.บุญเลิศมหาบุญเลิศอินทปัญโยได้รายงานให้ที่ประชุมทราบก็คือว่ามีภาคีเครือข่ายมาร่วมการจัดประชุมสัมมนาทั้งวิชาการระดับชาติและนานาชาติในครั้งนี้ถึง17หน่วยงานด้วยกันนั่นก็หมายความว่าได้รับความสนใจและก็ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายมาร่วมด้วยช่วยกันในการจัดงานครั้งนี้ให้เป็นไปได้และก็สำเร็จประโยชน์และที่สำคัญก็คือให้มีผลในเชิงปฏิบัติต่อไปก็คือสิ่งที่วิทยากรได้นำเสนอตั้งแต่ภาคเช้าจนถึงสุดท้ายเนี่ยทีมงานของวิไลสงฆ์พุทธปัญญาก็คงจะต้องสรุปประเด็นต่างๆไม่ใช่ว่าประเด็นที่ท่านเสนอแล้วก็จะหายเงียบไปนะก็สรุปเป็นสาระสำคัญเชิงวิชาการที่จะนำเอามาเป็นอะไรเป็นองค์ความรู้องค์ความรู้ที่จะนำไปเผยแผ่สู่สาธารณชนให้รับรู้รับทราบต่อไปซึ่งเราเรียกว่าการจัดการความรู้เพราะว่าสิ่งที่วิทยากรได้นำมาถ่ายทอดนั้นถือว่าเป็นปัจเจกปัญญาก็คือความรู้เฉพาะตนที่ท่านศึกษาอบรมหรือศึกษาค้นคว้ามานำมาถ่ายทอดให้เราท่านทั้งหลายได้รู้ได้เข้าใจในเชิงปาฐกถาในเชิงบรรยายหรือในเชิงในเวทีเสวนาเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสาธารณปัญญาก็คือความรู้ที่คนอื่นเข้าถึงได้เพราะฉะนั้นการจัดการความรู้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอนุชนคนรุ่นหลังเมื่อมาศึกษาหาความรู้ก็สามารถเข้าไปศึกษาหาความรู้ได้เพราะฉะนั้นการจัดการความรู้หรือ KM เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเมื่อจบการประชุมสัมมนาแล้วเนี่ยก็ต้องมีทีมงานนะทีมงานมาสรุปประเด็นสำคัญว่าสาระที่เราได้จากการประชุมครั้งนี้มีอะไรบ้างและเราจะนำไปขยายผลต่อยอดได้อย่างไรไม่ใช่ว่าจบแล้วก็จบเลยเพราะว่าการประชุมสัมมนาลักษณะนี้คงจะมีในปีต่อๆไปแล้วปีต่อๆไปเราจะคิดหัวข้ออะไรเพื่อมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันต่อไปก็จะได้เป็นเวทีทางวิชาการเปิดโอกาสให้นักวิชาการทั้ง
ระดับชาติและนานาชาติได้มาร่วมเสนอมุมมองที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไปเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้การประชุมสัมมนาทางวิชาการระดับชาติครั้งที่4และการประชุมสัมมนาระดับนานาชาติครั้งที่1ซึ่งแม่งานที่ประสานในงานจัดครั้งนี้ก็คือวิไลสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิไลที่ได้ประสานเครือข่ายจัดประชุมสัมมนาครั้งนี้ให้สำเร็จประโยชน์และบรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ทุกประการก็ขออนุโมทนาทุกท่านไว้ในโอกาสนี้และก็ขอปิดการประชุมสัมมนาวิชาการระดับชาติครั้งที่4และนานาชาติครั้งที่1ที่จัดโดยวิไลสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีวัดไร่ขิงไว้ณบัดนี้และท้ายที่สุดนี้ก็ขอพรจากคุณพระศรีรัตนตรัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรบารมีของหลวงพ่อวัดไร่ขิงองค์ประธานศักดิ์สิทธิ์ที่ในพระอุโบสถและบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระอุบาลีคุณอุปมาจารย์ผู้ริเริ่มในการก่อตั้งวิไลสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีรวมทั้งบุญกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติทั้งปวงที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันบำเพ็ญให้เป็นไปแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของธรรมทานจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะภรวะปัจจัยอำนวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปัฏฐวันอันตรายทั้งปวงมีความเจริญยิ่งขึ้นไปในร่มธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวันนะสุขภละยิ่งด้วยปฏิภาณธนสารสมบัติคุณสารสมบัติธรรมสารสมบัติปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จสมโนรสมุ่งมา่ปรารถนาจงทุกประการตลอดกาลและนานเทอญสาธุกล่าวกระผมกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระเทพปวรเมธีรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์รองอธิการบดีฝ่ายบริหารเป็นอย่างสูงยิ่งในโอกาสที่ท่านได้เมตตามาเป็นประธานในพิธีปิดกิจกรรมสัมมนาประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่4และระดับนานาชาติครั้งที่1โดยวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงยิ่งลำดับต่อจากนี้จะขออนุญาตกล่าวขอบคุณทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษโดยอาจารย์พระครูใบดิกาทิพนากรทยาพินันโทแล้วก็คุณแม่ชีจิราพรขนาดนิดกระผมในผู้ดำเนินรายการคนที่1ขอกราบขอบพระคุณเป็นภาษาไทยสำหรับคณาจารย์ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่บุคลากรผู้สนับสนุนทุกท่านหน่วยงานภาคีเครือข่ายทุกหน่วยงานที่ได้สนับสนุนแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมของเราที่สำคัญผู้ทรงคุณวุฒิจากต่างประเทศรวมทั้งสิ้น7ประเทศและผู้ร่วมงานทุกภาคส่วนทั้งสถาบันการศึกษาหน่วยงานมหาวิทยาลัยต่างๆและประชาชนส่วนต่างๆที่ได้มามีส่วนร่วมองค์กรอิสระก็เช่นกันในวันนี้วิทยาลัยสงฆ์ขอขอบคุณทุกท่านจากใจในโอกาสหน้าปีหน้าฟ้าใหม่จะได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนในการส่งเสริมกิจกรรมนำเสนอทางวิชาการแล้วก็ส่งเสริมการประชุมวิชาการระดับชาติและนานาชาติเป็นลำดับต่อไปในปีถัดๆไปขอกราบขอบพระคุณด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งขออนุญาตท่านอาจารย์พระครูแล้วก็ท่านแม่ชีได้กราบขอบคุณแล้วก็สรุปปิดงานในครั้งนี้ขอบคุณครับ As we reach the end of our fruitful whole days conference on the theme of Buddhism for healing the world of the future, sincere thanks to the most venerable
Professor Dr. Pratham Vajrabandit, Rector of Mahaฬาลงกรณราชวิทยาลัย University, the Most Venerable Dr. Prathet Sasanapiban, Director of Pura Panya Sri Thawarawadi Buddhist College, and Venerable Professor Dr. Pramaha Bunler Intapanyo, Vice Directors of Administrative of Pura Panya Sri Thawarawadi Buddhist College, all scholars, experts, both in Thai and foreigners, MCU executive, lecturer, staff of Pura Panya Sri Thawarawadi Buddhist College. This broader co-organization from different institutions. This seminar would not be successful without our co-organizer, namely sincerely thanks to Mahamakut Buddhist University, Mahidol University, Silapakon University, Minister of Higher Education, Science, Research and Innovation, Pathum Thani University, Panakorn Rajpath University, Srinakarin Virod University, National Research Council of Thailand, NRCT, Thai Media Fund, THACHA stand for Thailand Academy of Social Science, Humanity and Art, Project Driving Committee, Village Upholding the White Person, Bali and Buddhist Study, Banamas Hindu University, India, Buddha Vihan, Oxford, England, Shan State Buddhism University, Myanmar, Buddhist Study, country, Bhutan. We sincerely hope that this conference will enhance our academic effort in our important field, and that will begin a great understanding of Buddhism for healing the world of the future. To enhance intelligence, exchange learning, and seeking ways to lead a balanced life of value, peace together. Sincerely thanks again for our participation and intentions. I hope that the conference today has offered knowledge, insight, and information which can be applied to our practical use in daily life. Thank you very much and see you again. Okay, thank you very much. Thank you very much.